Om Swastiastu, welcome to my vlog Kucita Dewi. Nah guys, hari ini Kucita sudah berada di Pura Dalem Tanjung Bungkak. Jadi ini bertepatan dengan acara terakhir sih dari rangkaian upacara yang ada ring Pura Dalem Tanjung Bungkak. Jadi kita akan kolaborasi bersama penyanyi-penyanyi Bali. Ada Yudi Kresna, Mang Cucun, Titut Widiana, ada Mok Dek Ulik juga. Dan kita sudah melihat situasi di sini sangat luar biasa ramenya. Mudah-mudahan hari ini Kucita Dewi beserta tim STI Bali bisa memberikan hiburan dan ya menjadi MC sekaligus. Jadi hari ini saya bersama teman saya. Ni hao. Ya. Ya. Gimana kabarnya? Hari ini aku mengawal produser sekaligus pencipta sekaligus ya semuanya lah tentang Rasa Bagia. Ya. Asik. Buat kalian yang belum nonton lagu dari Rasa Bagia Merta Jaya Gek Munti, kalian bisa langsung ke channelnya, tinggal kalian ketik Rasa Bagia. Jadi buat yang belum subscribe, buat kalian subscribe. Ini Mok Mang Cucun ya. Engkén cak laguné pidan ya? Engkén cak laguné pidan ya? Keberang sandal sih. Oh, tuh, cover, Be. Oh. Ih, kadang nak keliwat terus tuh, Mok Mang lah, Mok Mang. Mohon maaf guys ya. Oh, tapi yang duet tuh iya ya. Mok Mang kan itu juga. Ada kan lagu lain? Ada sih. Ya, dia ulik kan yang duet nih. Ih, sing, ané pidan, lagu pidan. Kudu ada apa? Karena dia lah penyanyi, kan macam gitu. Ternyata sing ada ya duet, guys, kéngkén ada cerita deh. Kita melihat di sekitar yuk. Akhir-akhir ini tuh radang menyerangnya. Ngaji. Pengantin. Karuan ada ulang tahun, tuni dadi ati sing ngalih bondres. Halo. Oh, cek cek eksis tuh, main Dek Kucita ketang tiang pih. Oh, nika kénten nih, dué karya. Kak Gaul. Anggolo. Sudah? Siap? Sudah siap. Ampura, ampura, niki pemain keyboard taler ya. Niki kan nanti berlomba niki nggih. Berlomba nggih, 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 berlomba nggih. Amerika. Amerika. Where are you from? I am from Bali. Oh. I America, America. You America. Ufan? Oh, what? Ufan. Uban, Uban. Ufan. Sama ya. Long do you stay? Modeknya. Long do you stay? How long? How long I stay? You like a ceremonial drum, you know, you like the dance fine, you dance fine, you dance again, you dance, you find a stranger, a stranger, calon sulinggih, you know. Pang yo inguh asli. Rago ke inguh yang. Thank you, Mister, for your attention. Yeah. You happy in Bali? You happy in Bali? Ah, yes, yes, thank you. What's your name? What's your name? Ronaldo. Ronaldo? Oh, you soccer, yeah. Ronaldo soccer. Yeah, oh, yeah. Sam, Sam, Sam. Ulang ya. Sorry. Sinampura. Lali niki baru pertama kali ya. tusing nyegut. Ngomong nak langsung nak dikit, oh. Ngomong nak langsung. Iya, nak langsung. Coba ulang. Dikit, wah, menjok kan lonceng. Coba, coba ulang, atur nada. Ya. Sing macaling tiang tusing nyegut. Nanging ngidang ngaénang beli takut. Sing macaling tiang tusing nyegut. Nanging ngidang ngaé beli anggut. Asik. Duh, niki beli teh tiang mengeluarkan single duet terbaru. Punya pesu kan lagu itu? Yes, pesu dong. Keluar dong. Niki tiang, tiang tunggu nanti lagunya. Kan sampun 1 juta, Pak. Pun mikirnya. Oh, kan pun 1 juta nih kan niki kan. Oh, arah orennya kan. Oh. Udah lewat. Udah lewat tuh kan. 1 bulan loh, 1 bulan. Semua niki. Yang mantap, ditunggu karya-karyanya lagi. Pencinta lagu Bali. Jangan lupa subscribe. Ya. Ya. Thank you. Thank you. Sukses semua. Do ma-KB, do ma-KB. Udah sih, Bang, ma-KB. Ih, do ma-KB, adan yuk, Bang, berubah. Adi ya. Uling kucit, Bang, dadi bangkung. Jawa. Dija dia megaé, dija ia kemu mai kan pasti kepaling. Paling. Terus, kan mubaran dija né beli né, cemburuan. Ah, iya, iya. Yén pok kéné kurenan duda. Camplek di jalan serak kan. Wah. Pas. Dua mémé, dua mémé, dua. Nyai mulu cerdas, Nyai. Kayak ke mémén Nyai cerdas. Tugas Nyai ketaon, mémén Nyai nyilapin ke sini. Masa ini kok betul? Sing ada unduk. Tapi Li, tapi macam sayang aja Lili. Sayang, sayang. Kalau nyacat, Nyai. Eh, cara lagu Mok Dék uli méjak dong kan Mok Dék kan ngaba lagu terbaru. Eh, kan, oh, iya. Sing macaling tiang tusing nyegut. Dék, dék, gitu. Méjak ada Mok Dék uli no yang jak Widi Widiana. Dong lagu né to nawang Li. Sing dadi nyi gitu. Kan? Jadi kan ini di Tanjung Bungkak nih. Tunjukkan sayangnya pada ayah suami. Mara pesu nyi mau nyacat kurenan. Biar kurenan jelék, kurenan jelék. Sing dadi. Sing orang. Nah, kau nawang itu dané, tapi tunjukkanlah dengan rasa sayang gitu. 9 tahun yang lalu, cang ngigel dini kondén ketemu ngajak Lili. Marep kemo cang ngigel. Tugas to kondén kéné luung pura wali. Oh. Jani biin cang maan ngaturang ayah dini ring ajeng Ida Dané, mangda Ida Dané uning sami yén Li to kurenan cang. Ya makana enak, pakai tuduh ini lampah sira Arjuna. Artinya suéca Betara Kresna. Suéca. Muinak dukan cang bajang, cang ngigel mai totonan. Oh, ingat Ida Betara. Ida Betara ingat aé. Éngkén kopan Ida Betara. Mirip inget pidan bajang ia mai. Jani ngajak kurenan. Nah, sing kéngkén yén kéné jeneng kurené sing kéngkén kéné Ida Betara. Nyai kemo kan lapor Nyai. Seken, seken é. Ini harus besik ngelah prinsip. Éngkén. Ikhlas kan. Ikhlas, cang ikhlas, ikhlas. Mai nak Li, Li dot magening apa mai cang bang Li lagu. Tenang, yén Li akan cang buktikan bahwa cang né setia ngajak Li. Yo mula sayang kok. Sayang. Cang sayang. Nah, buktian nah sayang Nyai. Pasti Nyai jelék-jelék kan. Nah, ayo Pak Mang, nyén ke pemain keyboard lu ada keyboard di lemah. Enak parado keyboard nih. Ben dua lemah nih sing ada nenek nak. Keyboard kan kontes. Cén nenek nak kalau ngamal nenek. Besik, besik kan tiang sing ngidang ngorin. Apa? Ini nyaman ya pulas tidur terus tuh. Tenang hidup itu. Jani tiang minggu pedidi. Beli sayang sesai tekek ngugulin. Ngugulin hati. Pantes tiang ngayahin rerama ané makada tiang ada. Kéto pengorbanan tiang, lian sayang kapining beli. Yén sing jak tiang, beli sing kalaku, sawiréh korban beli cara kéné. Cara apa? Ikan dong. Jelema boya buron tidur. Yén pun tiang maubahan, nugeh dadah damang. Iya, diastun Kucita baubanan, kagau tetep sayang. Bisa ya begitu. Halo, Bang, halo, Bang. Siap, nah. Oh, oke. Yén kulit yang bekeriput, nugeh mangoloda manyusut. Wéh, Luki. Goyang. Goyang, goyang. Wéh. Ya, yadiastun kulit Kucita keriput, mangolo tetep demen ngusut. Pas, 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 pas. Acang jadi. Ih, Cina. Dia doang nih. Oh, nih. Li jadi. Iya, nih. Apa dék benset bang yo? Wes, wes, gendingnya, nah. Paksa, Dék. Bang, ya, bang, bang, ya, bang, ya, bang. Pangenah nggih sayang, paksa, Dék. Teman, Dék. Nana Meli. Yén tiang sing duwé jegég, cara ipidan, nugeh gong asep sayang. Oke. Ngalih bete. Eh, cai sing bisa romantis, Cine. Jeneng ci cara rocker, oh, kadén dong ngalih. Ya, sayang lah. Sayang. Suksma aturang tiang, sampun nyayangin déwék titiang. Mogi sida raga langgeng status, kayang-kayang kanti riwekasan. Kanti umur ngantiang.